Vedemo se a television vanti, dai, anca stasera. Oh, varda che da qua in fondo a television, a volte, dai, co che sierpa! Te sta ben, te sta, te sta ben. Come me sta ben? Adio, par dirte che me so tolto e batarie nove de comando. Batarie de comando? Me so ricordà, torle no? Questo se ricorda, solo che questo se ricorda. Parché, cosa volevo ricordarme deso? No, gnente, gnente, gnente. Varda, gnente. Oh, xe na volta na s-cianta tranquila. No, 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 no. Varda, seto, stasera a xe mejo che beva solo che mi el cafè. El cafè? Ah, te vol el cafè? Sì. Ah, queo che se fa co a moca, che se mete rento a polvere, che se compra, co se va a fare a spesa? Queo el cafè. El cafè solito dea moca. Xe mejo che te ve beverlo al bar, va. Parché? Una roba te go domandà ancò fare a spesa, una, una. Cosa me gheto portà casa? Na borsa piena de roba. Varda, a so che dopo ti, a te, te me disi che no go portà questo che altro, magari me so anca na s-ciantina desmentegà qualcosa, cosa me so desmentegà deso? Te te si desmentegà l'unica roba che te go dito. Cosa xera? Xe el cafè. Oh, Maria Vergine, eco, varda come so desmentegà. A go tolto a bira, a go tolto e patatine, a go tolto a cicolata, parché go dito che so che ghe piaxe. E baterie del telecomando. E te vol el cafè stasera? Sì. E te lo farò co e baterie del telecomando. O se no, oh, seto cosa che faso? Ah, meto rento a bira, ghe svodo a cicolata e te faso un bel cafè. Cosa disito? Che a xe ndata via co a testa, no xe mia pi in boa par davero. Sta ferma co che sierpa! Pa verse desmentegà na roba, na roba. Dai, dai, vai, una te ghevo domandà, ocio, ocio. Una. Una sola te digo. Una. Bonanote. Sì, sì, ciao, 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 ciao.